So you can see it's white. Yes. Tinted glass. 6.7 million. See inside. This one is 6.7. 6.7 million. How much is that? I want to buy the two. Ah, correct guy. You wan buy the two? Yes. The two is 13 million 200. How much you go give us last? That's the price. Don't price it. I want to pay. Don't price it. Na you wan pay money. Abi wetin dey worry this man wey use glasses sef? See, do you have your receipt here? Yeah, everything is there. Go and give me key. Hold on, Oga. This guy. Stand up, my friend. Ah, what's your problem now? Ah, na work you come work. You dey sleep over 1 hour now. You dey here dey sleep. Jesus! Wetin dey worry you? Come, come. See, that woman dey look for you. That yashidi wey you buy garri for My car key. Are you number? Limau. My car key now. I don buy car. Na sleep wey you sleep dey worry you for. No, I mean, you go buy am sef. Will you keep quiet? The only key wey I dey see for here na you dey take lock this thing. Wey you dey take lock this thing. No. E dey obvious say something dey your head. Come on, the woman dey come o. Ah! Which woman now? You no give her money. Eskelebebe, tí ò lérè. No, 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 no. Say na say I no dey. I no dey, I no dey, I no dey. I no dey. Abeg, cover me. Give me money for my garri. I go show am pepper. I go show am. You go know the kind of person wey I be. No be money I dey carry go market go buy garri. Eh? You think say e wise? E no wise o. Okay. Na you dey run dey go so, abi? You no wan give me money for my garri wey you buy, abi? I go show you who I be. What are you trying to say? Bó ṣe rí, you buy garri for my hand, you no wan give me my money for my garri, abi? I go show you who I be. Olóṣì. Bó ṣe rí, ó dàbí ọ̀pá Mósè. You go smell pepper, eh? Limau. Na today I go see this guy. I go catch am today. You think say I no go know where you dey stay? Ah, I go catch am. Yes. Yes. I don catch you. I don catch, today. Where my money? Abeg, give me my money. Because of how much? Na today I wan collect my money for your hand. See as you scare me. You must give me my money. I go collect my money today. Madam, I just dey play with you. Okay, you wan give me? Before, say I wan come your shop, give you. If I go inside now, if I come outside now, I go give you your money. Okay. You don't know. You don't know why it's going on. Na now I wan collect my money, I go give you now. No mess up o. Na now I go collect my money for your hand o. Oya, go inside, go bring my money for me. Go inside, go inside, go. Ah! Oh, this guy don run away again. He shock you. Upon this thing wey I don dey do since morning. This boy don carry my money go away. No worry, I go catch you. Ah, this thing pain me o. Ah, this thing pain me o. This boy don dey carry me do wahala since morning. Wo, no worry na, shebi na me. I go catch you again. You go smell pepper, you go know who the kind of person wey I be. You go see me. Madam, how you dey? I dey. Well done. How now? Wetin you wan buy? Ah, abeg, how much is that bread? Ah, this one na 500 o. 500? Give me that one. Okay. You get egg? Ah, everything dey. Give me egg, 200 naira. Okay. Pepper nko? E dey. Alubasa nko? Everything dey. Put am there. Everything, 1,000 naira. You no like sardine? Ah, that one too costly. I know. I hope this one wey you wan buy everything so, your money don ready, ba? Ah, madam, why you dey disgrace me? I get the money for my pocket. I get the money. Ah, thank you. Na the money be this. Ah, madam, wetin happen? Forget say you owe me money. You owe me 1,000 naira since. You no wan pay. Madam, Oga, how much I owe you? 1,000. E never reach 3 months now. So if I make am 1 year before you know say you go pay me my money, I don collect my 1,000 naira. You hear me? If all of una dey owe me 1,000 naira, I for don close shop. If everybody Madam, you no dey fear God. Wetin I come do now? Go back to your house. Na the last money wey I get, wey I wan take eat this afternoon. Ah, sorry o, sorry o. Poverty no be your mate. Ha! Wow.